Kap lou thei kahi poi. Class 10 board exam anai mama jing tan. Hijeh chun kanun kajah a, "Boi, lekha hoiten simin, ajo le fail khan nate," atia lupna chunga damlouva alup chun kanu damdoh ding deinan Bible kasimin, aguh in taona kamang tan ahi. Ajeh chu kapan la sot laiya eina dalha tan. Tua kanun eidalha kit ding kagel le kakap kap jeng tan ahi. Chutia mitlhi longa taona kaman laijin, kaka oso kanun ahin jan kajah a, "Boi, nalhi soh ham?" atin chuin ken jong kanu jah a, "Henu, kakap poi, kalunga lekha kasim le ka-o hung gingdoh ji ahi bouve," katin guhthima kaka chu ka-im mangin ahi. Chuin kanun imu dingin eikouvin, kei jong kanu koma ka-imun, kakoijin kanu nung langa kalhi soh kit tan ahi. Chuin kanun eihin houvin kajah a aseijin, "Lalboi, nalhi soh ham?" atin. Chuin keima lama ahung kiheijin, kamai ajuhnin ahile, kamitlhi lon ahetan. Chutia kanun kalhi soh ahet phatnin, kamo kalhah tan ahi. Chuin kanun eilhemin aseijin, "Boi, ibola nakap ham? Kap hih in," atin. Chuin ken jong kanu jah a kap pumpumin kaseiyin, "Henu, dam loiloi o, nang nadamlou le kahinkho anom poi," katin kanu koma lhasetah in kaseijin. Chuin aman kajah a, "Boi, kap hih in, kadam ding ahitai, jingle school nakai ding ahi," ati tan ahi. Chutah chun ken jong, "Henu, nadam kahsen ken nadalha ponge, nadam tengle bou school kakai ding ahi," tin kasei tan ahi. Hitichun kanu in jong, "Boi, jingle napi hung ding ahin, chutengle nang school nakai ding hichu o," atin. Chuin kanu toh ka-imu lhon tan ahi. Kanu dam ding kanop jin, jan kakhah seh le mitlhi longin kanu din taona kamang jingin ahi. Hitichun a-itia taona mang khalou pan taona kamang jing tan, Bible sim khalou pan Bible kasim jing tan ahi. Ajingin kanun asei bangin kapi le kani ahung lhonin, chuin amanin kadasasan school a eikaisah lhonin ahi. Chuin kei jong school kachen, ahinlah kalungsunga kanu bou kagelin, class a jilkung hon ipi asei u kahepon ahi. Hijeh chun salpan eidindoh sah in, thudoh eidoh kadonbut theilou jeh in, thungailou tin eivei tan ahi. Chutah chun kalha ase valin, kaloi ho masanga chun hakan kakap tan ahi. Chutia kakap phat chun kasarpan kabag eikiposah in, in langa eihin sol tan ahi. Chuin in kalhunin, kanin insunga eihin nadongin kajah a, "Lalboi, ibola matah a nahung kile ham?" atin ahile, kanin eithudoh chu donbut thei talouvin, amasang uva kakap tan ahi. Chuin kapin eilhemin kajah a, "Boi, kap hih in, nanu jong dam ding ahitai," atin. Chuin kanu lam kaven ahile, nomtah a amut chu athi danin kangaiton, kachuti katan ahi. Hichun kapate khat ahungin eilhamonin, polanga eipuidoh tan ahi. Kanu chu amai pumpi poma na asah a damlou ahin, chule anatna athoh lal tengle nasatah in akap jin ahi. Akap tengle kapuna valin kei jong kakap ji tan ahi. Aphat phat le anatnan ahin pha jin, anatnan ahin pha tengle Pathen akouvin kap pumpumin ataovin, "Vo henu, vo hepa, ana val e, iti jong kathoh jou ding hitam? Lalboipa, kanatna thohthoh sangin kathi nom tai e. Vo Pathen, itihchan kakhongai ding ham? Neithat doh kom tang o," atin. Anatna thoh lalin akap kap jin ahi. Chutia kanu akap tengle kave jou ji pon, room langa kachen kagakap jin ahi. Chule alunghel tengle ama le ama akihouvin aseijin, "Kakap kap, leiset gamthim ahin, lungin lhangtin kagaldoh lunglen ni hin, kanop lai ni kangaijin, goldeite kom kangaije," atin alhisoh jin ahi. Kanu hinkho man kave jou ji pon, kei jong kakap ji tan ahi. Chujouvin pasal phabep in talai ahin choijun, insunga alut un kanu ahin jongdoh tauvin ahile, kanu kakap kakhum tan ahi. Kanu ajon nau talai chu katuh in, kakap in, kanu kho hetalou jah a chun, Henu, nahung kile kit ding hinam o? Henu, neidalha hih beh o. Nang louvin hinkho mang jou ponge. Henu, hung kile kit dingin kahin tahsan tapoi e, katin. Kanu ajonnau talai chu lhakang louvin kap pumpum in katuh tan ahile, ka inkoten kadasasan eikaidoh tauvin ahi. Exam nei ahitah jeh in, kei kache ding anom pouvin, hitichun kanu damlou chu kasangin kakaka tan ahi. Chuin kanin kanu ajuijin, kapin vang in a aumden tan ahi. Ajingin school jong kache nom tapon, hijeh chun in noiya kakisel tan ahi. An neh konin ka inkoten eiholmo tan, leitol a adingun eikou kou tauvin ahi. Ahinla houlouvin in noiya kakisel den tan ahi. Hitichun mitlhi long pumin kakiselin, tola ka-op denin ka imu tan ahi. Chutia kalup laijin kana imu lhu tan, kamangin kanu vanlaijol a aleng lele chu kamun, kakou vangin eihou pon ahi. Chutichun kanu vanlaijol a alengin, ken gamla a chun ali kajuijin anung kadalpeh tan ahi. Chutia kadal laijin kamasanga komlen tah ana um tan, kache pei thei tapon ahi. Chuin kanu aleng mang peipei tan kamu tapon, kei agal a naobangin kanu kakaka tan ahi. Chuta chun eihung kithou khangin kavet le kapa Thang ana hin. Chuin aman kajah a, Lalboi, hilai a ipi nabol ham? Hungin an hung nen, atin. Chuin kei jong kadingdoh in, mitlhi long pumpumin kapa Thang nung kajui tan ahi. Chuin ka inkoten an einehsah un. Kaneh chaijin sunkim ahitah vang chun school kai din kakigongin. Chuin kapin kajah a, Boi, school kai da tan, sunkim ahitai, atin. Chuin school kai louvin, angol bangin kavet jouse sottah mitphe louvin kavejin, kakingaito to jeng tan ahi. Ahinla, jan laijin, kanu kaholmon, kakap kap tan ahi. Chuin kapin eilhemin kajah a, Boi, gollhang pipi hita a, ibola namo kaka ham, ngadoh in, jachat na um e, atin, eiphoh in. Chuin eilhamonin kajah a, Boi, kap hih in, jinglen nanu dama hung kile ding ahitai, atin. Kei jong kalung among dom tan ahi. Ajinga exam kipan ding ahitan. Kei la kanu damlouva, puldouva, lekha jong kasim thei tapon ahi. Hijongle, kapin eilhamonin, lekha eisimsah in ahi. Ahinla kalunga lekha alut thei ta mongmong tapon, kanu dam le damlou bou, kalunga aum jengin ahi. Exam kabol ni diu, jingkah in, ka inkoten matah in, anei nehsah uvin, ka exam bolna ding muna eihung thah tauvin ahi. Chule exam kachai kahsea, kapute ina um dingin Sugnu a eihung thah tauvin ahi. Exam kabol vangin, kalunga imacha aum thei tapon. Lekha kasim theilou jeh chun, ima kahet aum tapon ahi. Hijeh chun lekha kahet lou toh, kanun eidalhah ding kagel le, exam hall sunga kamitlhi along long tan ahi. Hitichun lungnommo tah in nili sungin exam kabolin kachai tan ahi. Exam kachai ni nilhah in, kapu koma in langa kache dingin kasei tan ahile, ama jong anomin, chuin kahung kipatdoh in in lang kahin jon tan ahi. Kakho chu Sugnu a kona kilometer 5 vela gamla ahin. Kei jong kanu dinmun ding henomin, kino tah in kengin lam kajot tan ahi. Lampi aha jeh chun kalal lheh jengin, kakino jeh in lamgom lama kachen, phaicham lampi kapelin, thinglhang, mol le lhang lampi a kache tan ahi. Kho koma chu mollhang khat uma ahin, hiche molpang chu lhanmol ahitan ahi. Chuin hiche molpang mollhang kahin jot chun, kalal valin oltah in mollhang kahin jot suh tan ahi. Chutia mollhang suh kahin jot laijin, lhanmol a mipi kikhop chu kamun ahile, kanu ahi ding kagingchan, kamitlhi along pan tan ahi. Chuin, khonggin le mipi lasah kagalchah pan tan, mitlhi la kaplou thei kahipoi. O, kagol deite chu, nunglam ngailou le kinunghei louvin, peugal gamnom lam alhung jou tauve. Kinungle talou ding, kakap leiset gamthim ahi. Lungin lhangtin, kadot lunglen ni hin. Tin la asauvin ahile, kalai ana valin katouvin phat sotpi kakap den tan ahi. Chuin lhanmol kalhunin, kanu lungdamsa lhan sunga adoplut pet tah u kagatoh khan. Chuin kalai ana valin, kanu lungdamsa chu kadelin, kap pumpumin kanu jah a, Henu, khongai tadiu, neidalha nai hih o henu, katin. Kanu kikoina kong chu katuh in hakan kakap tan ahi. Chuin kapaneo ahungin kadahsasan eihung kaidoh in, chuin lhan sunga chun adomlut tauve. Ahinla lhan sunga chun ate tan, asunga atollut jou tapouvin ahi. Chuin kin thempu a pangpan mipi jah a, Achapa anga hinte, chomkhat kimuto sah uvin lang, vailhah sah un, atin, thikongpu hon jong tola anga tauvin ahi. Chuin mipi athipchet tan, kei jong lainat tah in kanu kom kajonin, kanu kom kalhunin thu imacha seithei louvin hakan kakap tan ahi. Chuin kanu koma kaseijin, Henu, nakou kou jongleng hung kile thei nahi tapoi. Nikhat le kei joh nang koma kahung ding ahi. Tunia kakana hi sumil ponge. Henu, kapa koma lungmong selin chetan. Neingaijin nate, ken jong kahin ngaije. Nikhat le pa koma kimuto dingin kinem u hite henu. Galmonna lhang chunga kei jong kahung vah ding ahi, katin kanu kavailhah in kadingdoh tan ahi. Chuin kanu lupna kong chu adomlut un ahile, boilou helin akoilut thei tauvin ahi. Chuin kap pumpumin inlam kahin jon tauvin ahi. Kanun eidalhah phatnin, kanan hinkho kahin mangmang tan ahi. Ajeh chu an kaneh le kakap in, kalup katho tengle kakap in, kakilhembi jou tapon ahi. Kaka nikho asot tangeije, katahsa jong alhasam lheh tan, kalim kamel jong angui jou tan ahi. Hiche kum chun kahaiphung u jong apah pon, thingkeh imacha aga pon, chule kajonglhao jong apah jouse apul lhagam tan ahi. Chule ka uichaote jong janseh le akap uvin ahi. Hitichun lhakhat sung vingveng achutin ahi. Kanu kangai jeh chun, sun tengle kahaiphung uva kakaldoh jin, kaplou thei kahipoi, kiti la kasajin, kanu kakou kouvin ahi. Lha ijat ham khat jouvin, ka exam result ahung out tan. Ka result chu ka inkoten ahe uvin, ahinlah kakoma asei ngam tapouvin ahi. Ka result out kahet phatnin, kapaneo koma kachen, kadongin ajah a, Hepa, ka result out hitam, katile aman jong mailhei sel bangin kajah a, Boi, aphanai. Tuni lhah maicham tengle naseipeh nange, lunggim hih in, na result ahoi sel e, atin. Kipah tah in aseijin ahinlah, thil khat vang aume ti, amaisua kon chun kahetan ahi. Nilhah in insung maicham kabol uvin, chuin kapaneo adingdoh in aseijin, Lalboi, gunchu tah a napan a, achaina keiya nanu mel mulou leuva exam nagabol hi kahin kipapi vale. Lolhinna kiti hi exam pass jeh jong ahipoi. Tuchungin losam jongle chun, exam pass ho sanga nikhat le lolhinna nahin mu, tin aseina laijin kakapdoh tan ahi. Exam ka fail chu kagel le, lhasetnan kadimin, kamoh katan ahi. Kanun eidalhah nunga exam ka fail kit kagel le, kapona valin thi ding bou kanom tai. Chuin kakap in ahile, kanin kamitlhi eithehpeh in eilhemin ahile, ken jong ajah a, Heni, kahin nom tahih e, katin kakap kap tan ahi. Kanin jong kap pumpumin kajah a, Boi, ibola kap kap nahi ham? Kap tahih in, atin. Chuin ken jong lhase tah in kani koma kaseijin, Kaplou thei kahipoi, Heni. Kalunga lhasetna adime, katin. Chuin kanin eilhamon tan ahi. Kalung amon mo val jeh chun nikhat gamnoiya kachen, taona kagamangin, ka Pakai koma kaseijin, Pakai, leiset gamthip ahin kakap e. Nunglam kangaijin, noma kachunnu toh kalen lai ni kangaije. Kangaicheng ho nang koma nomin alengun, nunglam angai tapouve. Kaka nikho asot tangeije Pakai. Kachunnu tollenna mun kangaije. Galmonna lhang chunga chun kei jong kahung nome. Pakai, tunia pat a hinkho hi nanga ahitai, keima a kahi tapoi, katin amuna pengthahna kanei tan ahi. Kapengthah phatnin kalunga kipana adim tan, Pakai a kona lungmonna dihtah kahin nei tan ahi. Chaga genthei hijongleng Pakai jalin kipana kanei jin. Tun jong kanu kageldoh kom le kakap kap jin ahi. Hijongle Pakai angsunga nikhat le kakimuto lhon ding ahin. Chuni teng keini chunga thinan tha nei taponte. Thusim hichanin akichai tai. Angai jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh tauhen. Kalung a leng gol dei te akim thei lou hi. Ka nikho asot nge je Pakai. Ka nikho asot nge je Pakai. Atolena mu kanom a mel em to. Atolena mu kanom a mel em to. Oh, van mite lena a. Van mite lena a. Amen. Hallelujah. Ka kap leiset gamthip a hi. Lungin lhang tin kadon lunglen hi. Lungin lhang tin kadon lunglen hi. Molem nunglam ngaijin kama. Molem nunglam ngaijin kama. Athou kit jin kanop lai phat ho chu. Zion nopla sauvin, lungset gol ngai te chu. Galmonna lhang chunga leng,